Halo guys, welcome back to my video. So maaf banget udah lama nggak upload video. Jadi aku sekarang pengen upload video. Jadi topik yang akan kita lakukan hari ini adalah Indonesia Slam Tag. Sorry banget kalau namanya kedengeran aneh. Ini kan biasanya Indonesia Sushi Tag, tapi ya nggak apa-apa. Aku pengen buat yang lebih jarang orang bikin. So aku udah bikin listnya. Ini listnya. Ada 7. Jadi langsung aja kita mulai ya. Yang pertama adalah slime terbesar. Jadi aku punya slime terbesar yaitu ini, dia benar-benar asli gede banget. Dan yang kedua slime terkecil. Aku punya slime terkecil ini. Yang slime tingkat 30 cc maybe. Ini dia kecil banget kayak cuma segini. Dan yang ketiga ada slime yang paling susah untuk dibuat. Jadi ini slime yang paling susah dibuat menurut aku. Ini clear slime. Kenapa aku bilang susah dibuat? Karena dia kita harus nunggu clear. Sama nggak boleh air bubble-an dulu pas ngaduk. Biar dia cepet clear. Dan gak tau kenapa kalau clear slime yang aku buat tuh kayak mulus. Jadi kan biasanya orang-orang biarin dan kalau aku suka. Dan yang keempat, texture slime yang paling aku sukai. Jadi texture slime yang paling aku sukai itu ini lagi. Kenapa aku paling suka ini? Dari sekian banyak slime, menurut aku paling suka yang ini karena dia tuh glossy. Dia glossy dan juga dia juga padat. Aku tuh paling suka slime yang kayak gitu. Glossy, terus teksturnya padat dan stretchy juga. Next, ada warna slime yang paling aku sukai. Jadi ini tuh warna slime yang paling aku sukai. Jadi neon, kayak neon swirl gitu. Jadi ini perpaduan antara neon orange dan neon kuning. Next, lebih suka slime atau squishy. Jadi sebenarnya aku itu lebih kalau buat eksperimen slime sih lebih bagus. Sebenarnya squishy juga bisa eksperimen squishy kayak misalnya bikin homemade squishy. Tapi kalau misalnya slime kan kayak cuma cair. Jadi sebenarnya aku suka dua-duanya dan aku nggak bisa milih karena gimana ya, kalau misalnya squishy itu bisa di fry dan slime kan nggak bisa di fry, paling cuma bisa cair. Kalau squishy juga nggak bisa cair. So ya. Next ada ocean slime terfavorit. Jadi sebenarnya favorit aku banyak, tapi yang benar-benar aku suka adalah New Slime Shops. Kenapa aku suka New Slime Shops? Karena tekstur slime-nya itu yang dibuat oleh New Slime Shops itu benar-benar bagus dan clear slime-nya juga wangi. Next ada Mellow Kittens. Dan yang terakhir adalah Etimula. Kenapa aku suka Etimula dan Mellow Kittens? Karena misalnya slime-nya Etimula sama Mellow Kittens itu aku simpan di tempat kayak yang gampang cair. Tapi slime-nya mereka, slime-nya Etimula sama Mellow Kittens itu nggak cair, jadi aku suka. So sekian dulu video aku kali ini. Hope you like it dan jangan lupa di like, subscribe, dan komen-nya. Dan jangan lupa buat request buat next video. Dan kalau kalian tahu, kalau kalian punya Instagram, kalian bisa follow Instagram aku. Biasanya aku kayak snack peek buat next video aku kasih tahu di sini. Sama juga ada update yang lainnya. So makasih ya udah